بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. ТӀаккха тахана вай дуьйцур ду, إن شاء الله تعالى، باب فضل البكاء من خشية الله تعالى وشوقا إليه. ТӀаккха дозалла АллахӀ Делах кхерарра, кхоьруш велхарна а, цу АллахӀе Ӏазза ва Джалла шовкъе йолуш велхар а, цунна дозалла дуьйцур ду вай. قال الله تعالى, АллахӀ Дала боху: ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. ТӀаккха уьш сужуде боьлхарра, то есть муьлш бу уьш хьалха, вайл хьалха, шайга, урок ечу хенахь Ӏаддита аша и хӀуманаш. ТӀаккха вайл хьалха, шайга Къуръан делла хила болуш болу нах, уьш шайна Дала тӀедиссийна долуш долу, хӀара Къуръан тӀедоссийначул тӀаьхьа, хӀара Къуръан доьшуш шайна хезчи, сужуде боьлхур уьш. Эцу Къуръано уьш кхин а АллахӀ Делах кхерарах совбохур уьш аьлла. ТӀаккха иштта Ӏабдул-АӀла ат-Таймис боху, хӀара аят дешначул тӀаьхьа: إن من أوتي من العلم ما لا يبكيه لخليق أن قد أوتي من العلم ما لا ينفعه. Нагахь санна Къуръанах стаг воьлхуш вацахь, и Къуръан дешча, цу стаганна делла долу Ӏилма иза пайдехь доцу Ӏилма хиларна кхерам бу хьуна, герга ду хьуна. ХӀунда аьлча, لأن الله نعت أهل العلم, хӀунда аьлча АллахӀ Дала Ӏилма делла болу нах бийцина, ويخرون للأذقان يبكون аларца. Оцу АллахӀах кхоьруш сужуде боьлхуш, белха а боьлхуш аьлла. Цундела Къуръано воьлхош вацахь, хьал кхераме ду. وقال تعالى, иштта Дала боху: أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون. То есть хӀокху Къуръанах тамаш бо аша боху. Къуръанах тамаш бар бохург ду лууш дерг, то есть и Делера доьссина аьлла тамаш бо аша, цхьа а хала хӀума ма дац, и Делера доьссина ду иза, шу цецбовла хӀума ма дац и боху. И цхьа маьӀна ду, шолгӀа маьӀна, аша тамаш бо аьлча кхузахь, то есть шу кхаьрда шу боху маьӀна ду иза Къуръанах, ца беза шу, кхаьрда шу цунах боху Дала, керста нахе бехк боккхуш. وتضحكون ولا تبكون. Бела а боьлу шу цу Къуръанах, и Къуръан аьшнаш деш. ТӀаккха цу Дала тесна болчу кхерамах и аьшнаш деш, и ца безаш. Иштта боьлу шу цунах. ТӀаккха я боьлу шу гӀайгӀане ца хуьлуш, самукъадуьйлуш бу шу боху. ولا تبكون, белха а ца боьлхуш. То есть керста нахера Дала боккхуш бехк бу иза. Доьлуш Ӏаш ду шу, то есть цу Къуръанах тамаш беш, хӀинца дац цхьа Делера доьссина бохуш, и доьссинчух тамаш беш, цхьа а белхар доцуш, тӀаккха деккъа, белар и самукъаме доцуш. Иштта Ӏа шу боху Дала керста нахе бехк боккхуш. Цунах кхеташ дерг хӀун ду, бусулба нах Делан аяташ хезча, Дала хӀара боху, жоьжахатехь хӀара ду, хӀара ду, Ӏазап ду, масала, дуьйцуш хезчи, бусулба стаг кӀадло, бусулба стаган бӀаьргах хи долу, керста нахана ца хуьлу и. Фудайл ибн Ӏияда боху: من أوتي علما لا يزداد فيه خوفا وحزنا وبكاء خليق بأن لا يكون أوتي علما ينفعه. Нагахь санна АллахӀ Дала цхьанна Ӏилма деллехь, но оцу Ӏилмангахь иза совволуш вацахь Делах кхерарехь, я гӀайгӀанехь, я велхарехь, и тайга герга ду хьуна цунна делла долу Ӏилма иза пайда бахьаш ца хиларна. Цул тӀаьхьа хӀара аят йийшира цо: أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون аьлла. Аша тамаш бо хӀокху Къуръанах, тӀаккха дела а доьлуш, белха а ца боьлхуш аьлла. Иштта Ибн МасӀуда боху: قال لي النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар элира: اقرأ علي القرآن, суна Къуръан дешахь, элира пайхамар Ибн МасӀуде. Ткъа Ибн МасӀуда элира: хӀай Делан элча, хьуна тӀедоьссина долуш, ша муха доьшу, хьуна Дала тӀедоссийна ма дуй Къуръан. ТӀаккха пайхамар элира: إني أحب أن أسمعه من غيري, суна иза Къуръан кхечуьнгара хаза лаьа аьлла. Кхечо доьшуш ладогӀа лаьа шена, элира цо. فقرأت عليه سورة النساء. ТӀаккха Нисаъ чуьра аят дешира ша боху. حتى جئت إلى هذه الآية. ХӀокху аят тӀе хьакхечира ша боху доьшуш. فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. Иза муха хир ду нехан хьал, хӀора уммат Дала хьадалор ду. ХӀора умматан тӀехь тоьшалла деш церан пайхамар хьавалор ву. ИбрахӀим пайхамар шен къоман тӀехь, Нух пайхамар шен къоман тӀехь, цара шайга диънарг бакъдира я ца дира, тоьшалла дийр ду цара. Дала уьш хьабахкор бу, хьо валор ву боху Дала пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, хьайн умматан тӀехь тоьшалла деш. Цара хьо бакъвира я харц вира, дика дира, вон дира. И аят тӀекхаьчча пайхамар, Ӏалайхиссалам, элира: حسبك الآن. То есть тоьар ду хьуна, хӀинца кхидӀа ма деша, элира цо. فالتفت إليه, ша дӀахьаьжира цуьнга, боху Ибн МасӀуда. فإذا عيناه تذرفان. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ши бӀаьрг бӀаьргах хи даьлла дара, бӀаьргах хи даларца бӀаьргаш дуьзна дара цуьнан хих. И аят дешча, и меттиг дагеана, ша АллахӀ Дала хӀоттор хилар къематдийнахь шен умматан тоьшаллина. Иштта Анаса боху: خطب رسول الله صلى الله عليه وسلم خطبة ما سمعت مثلها قط. Пайхамар хьехам бира тхуна, и санна хьехам цкъа а хезна а бацара. Цо элира, и хьехам бина, цо юккъехь деана дешнашах дара: لو تعلمون ما أعلم لضحكتم قليلا ولبكيتم كثيرا. Шуна суна хьогахь хаахьара, кӀезиг доьлур дара шу, дуккха доьлхур дара шу, аьлла. قال: فغطى أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم وجوههم ولهم خنين. ТӀаккха элчан сахьабаша и дешнаш пайхамара аьлча, шайн яххьаш дӀа а хьулйина, белха буьйлабелира уьш аза деш. Абу ХӀурайрата боху: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамара элира: لا يلج النار رجل بكى من خشية الله حتى يعود اللبن في الضرع. И Делах кхоьруш воьлхаран дозалла дуьйцуш боху, бӀаьргах хи далар. Жоьжахате гӀур ма вац АллахӀ Делах кхоьруш воьлхина волуш волу стаг, حتى يعود اللبن في الضرع. ТӀаккха яьккхина шура иза шен шима чу юха ерзалц. ولا يجتمع غبار في سبيل الله ودخان جهنم. Иштта гӀазотехь кога тӀе йиллина йолуш йолу чан а, жоьжахате кӀур а цхьаьнакхетар ма дац и шиъ. Вай Делан некъахь гӀазоте араваьлла волуш волу стаг, цо баьккхина болу ког, цунна тӀе йижина йолу чан а, жоьжахате кӀур цхьаьнакхетар бац. И стаг жоьжахате гӀур вац бохург ду иза. وعنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, иштта пайхамара элира: سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله. АллахӀ Дала ворхӀ стаг Ӏарш ӀиндагӀ кӀел хӀоттор ву цхьанна де ӀиндагӀ доцучу хенахь, къематдийнахь. إمام عادل, нийсо еш волу имам ву иза. وشاب نشأ في عبادة الله تعالى. АллахӀ Далла Ӏибадат деш хьалакхиъна волуш волу жима къонах ву иза. ХӀунда аьлча и жималла массо а вочу хӀуманна тӀекхойкхуш ю иза. Эцу жималлехь оццул и гондахь шена и дегӀан безамаш болушехь, ша ларвина АллахӀ Далла Ӏибадат деш хьалакхиар иза жима хӀума дац. Цундела АллахӀ Дала оццул йоккха ял лур ю цунна. ورجل قلبه معلق بالمساجد. Иштта дегнаш, шен дог а маьждигца хоттаделла волуш волу стаг а, иза Ӏарш ӀиндагӀ кӀел хӀоттор ву. Эцу маьждигера хьавеача юха цига ваха лууш сихонца. ورجلان تحابا في الله اجتمعا عليه وتفرقا عليه. Ши стаг АллахӀ дуьхьа везарна тӀехь вовшахкхетта а волуш, эцу АллахӀ везарна тӀехь дӀасакъаьстина волу ши стаг а. ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال. Иштта, масалан, хаза зудчо, хаза а йолуш, лекхара меттиг а йолуш нахана юккъехь цо кхайкхича шен зина де аьлла. فقال, аьлла волуш ву: إني أخاف الله, со АллахӀах кхоьру аьлла. Юхаваьлла кхин хӀума ца деш. И стаг Дала ӀиндагӀ кӀел хӀоттор ву. ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه. Иштта стаг сагӀа луш волуш, ша луш долу сагӀа, тӀаккха лучу хенахь аьтту куьйга дӀалуш дерг аьрру куьйгана хаа ца хууш. ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه. Иштта стаг ша висича АллахӀ Дела хьаха а вина, АллахӀ Деле доӀа деш хуьлийла, АллахӀ Дела хьехош хуьлийла, АллахӀе шовкъ олуш хуьлийла. Иштта АллахӀ хьаха а вина, бӀаьргах хи даьлла волуш волу стаг а. Иза АллахӀ Ӏазза ва Джалла къематдийнахь Ӏарш ӀиндагӀ кӀел хӀоттор ву иза. Цу АллахӀ Ӏазза ва Джалла кхерар, цунах кхоьруш билхина болу бӀаьрг, цунна дозалла ду иза даьлла долуш долу хи. Ӏабдуллахь бин Шиххиро боху: قال: أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайхамар волчу веара со, وهو يصلي, и ламазехь лаьтташ волуш, ламазе дӀахӀоьттина волуш. ولجوفي أزيز كأزيز المرجل من البكاء. ТӀаккха яй кхехкачу хенахь кхехкаш долу хи санна, иштта аз долуш, пайхамар, Ӏалайхиссалату, то есть кийрара хьал долуш аз ду иза. Иштта эцу озаца ламазехь воьлхуш лаьтташ вара пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела иштта хилла элчан сахьабаш а, иштта хилла, тӀаккха элча а, цуьнан сахьабаш а, тӀаьхьабаьхкина болу дика нах. То есть АллахӀ хьахочу хенахь воьлхуш, АллахӀ аяташ доьшучу хенахь воьлхуш, ша висича воьлхуш. عن أنس قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لأبي بن كعب. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Убайе элира цхьана дийнахь: إن الله أمرني أن أقرأ عليك لم يكن الذين كفروا. АллахӀ Дала омар дина соьга хьуна и суратул Баййина, لم يكن الذين كفروا бохуш долу и сурат хьуна дӀадеша аьлла омар дина аьлла. ТӀаккха Убайс элира: «وسماني», сан цӀе яьккхина Дала аьлла. То есть именно Убайян дӀадеша аьлла, цӀе яьккхина Дала аьлла. Пайхамар элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «نعم», аьлла, хӀаъ, хьан цӀе яьккхина АллахӀа Ӏазза ва Джалла. فبكى أبي, и аьлча Убай эццахь вилхира. То есть ша АллахӀа субхьанаху ва таӀала цӀе яьккхина пайхамаре дӀадеша аларна, шен цӀе яккхарна. Къуртубис баха, тӀаккха Убайя, и цо тамаш бинарг хӀун дара, цо тамаш бар. АллахӀа Ӏазза ва Джалла шен цӀе йоккхуш Убайян и Къуръан дӀадеша алар, цунах тамаш бинера цо. ХӀунда аьлча иза инзаре Дала вазвар ду, иза мел долу хӀума хьакхоьллина волуш волу АллахӀа Ӏазза ва Джалла Убайе цӀе яьккхина хилар. Тахана и сурт хӀоттаелча, хӀораммо шена тӀе, масалан, и сурт хӀоттийча шен цӀе Убайи метта хилчийца, масалан. АллахӀа цӀе а яьккхина, хьуна и пайхамаре дӀадеша боху аьлча, ме жима хӀума дац, я доккха дозалла ду иза. Цундела дукха самукъадаьлла, я Делах дукха кхерар доьссина вилхира Убай. ТӀаккха Абу Ӏубайда боху хӀокху ая, хӀокху хьадисехь лууш дерг хӀун ду? И Къуръан дӀадеша аьлча пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, Убайна, Убай Ӏамийта кхин а дика и Къуръан дуй, Убай ибн КаӀб, пайхамаре, Ӏалайхиссалам, цунна бетта тӀера, цо доьшуш, цуьнгара хьаэцайтархьама, аьлла ду иза. Иштта Къуръан доьшучу хенахь вовшах вай дӀадоьшуш, хьадоьшуш хилар иза суннат. И вайна юкъахь суннат хилийтархьама, доссийна ду иза. То есть и пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта аьлла ду иза. ТӀаккха иштта хӀара сурат, именно и Баййина сурат деша хӀунда аьлла? ХӀунда аьлча и сурат чохь долуш долу тавхьид, ихлас, ширк отрицать дар, и хӀуманаш долан дела, къематде хьахор долан дела, и сурат хьахийна деша аьлла. ТӀаккха эццахь цундела билгал долу вайна, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Убайе и дӀадеша аьлла Дала, и Къуръан, и сурат деша аьлча Убайи дукха Делах кхерар доьссина, велхар эккхира цунна. АллахӀ Ӏазза ва Джалла шен и цӀе яьккхина аьлла. Иштта Убай ибн КаӀба иза элчан сахьабаш юкъахь веза сахьаби ву иза. Ӏилма долуш волу сахьаби хилла иза. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьллачу хенахь: «يا أبا المنذر، أتدري أي آية من كتاب الله معك أعظم؟» ХӀай Абул Мунзир, то есть Убайи кунья ю иза. Къуръан чохь уггар деза аят муьлха ду аьлча, хаттар дина цо. Цо: «الله ورسوله أعلم», аьлла. Аллахьана а, цуьнан элчанна а дика хаьа аьлла. Юха аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, уггар деза аят муьлха ду Къуръан чохь аьлла. Муьлха ду уггар деза аят? Аятул Курси. И Аятул Курси ду. Вайна мичара хаьа Аятул Курси ду? ХӀокху хьадис тӀера хаьа вайна иза. Но хӀара хьадис дан а доцуш, и дуьххьара хаттар дича стаге, хӀара жоп вайна хууш а дац, масалан, я цкъа а хезна а дац и. Ткъа Къуръан чохь дукха аяташ ду. И хаттар дича, цу хаттаран жоп дала, хаза нехан санна и Къуръан девзаш хила везаш ву. ТӀаккха пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, и хаттар дича дуьххьара Абу Мунзир, эца Убайе дина ду цо и хаттар. Уггар деза аят муьлха ду Къуръан чохь? И доккха хаттар ду иза. Хьуна и хууш хилчи, уже хьакхаьчча хьуна хьадис дуьйцуш ду, тӀаккха-м и дӀаала хала дац и. ХӀунда аьлча хьуна жоп девза. Амма цу Къуръан аяташ маьӀна ойла а йина, цу чохь долуш долу Ӏилма тӀе а кхиъна аьлла луш жоп дац иза вай лучу хенахь. Вай уже Убайо делла долуш долу жоп ду повторить деш дерг. Цо хӀун гойту, Убайо тӀаккха Аятул Курси ду элира. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта нахана тӀе куьг тоьхна элира цуьнга: «ليهنك العلم يا أبا المنذر», аьлла. То есть паргӀат дукха хуьлийла хьан Ӏилма боху ду-кх иза, атта хуьлийла хьуна Ӏилма аьлла, пайхамар хьастира иза. То есть и ву иза Убай ибн КаӀб, АллахӀ Ӏазза ва Джалла шен цӀе а яьккхина, Убайна дӀадешалахь и Къуръан, пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла волуш волу. ТӀаккха цундела Ибн ЗахӀабис, цуьнан дахар дуьйцучу хенахь, Саййидул Къурраъ олу цунах. Къуръан доьшуш болчеран эла олий ду и. ХӀунда аьлча ша пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Къуръан хьаэца аьллачарах ву иза, цуьнгара хьаэца аьллачарах. Ткъа пайхамар замангахь Анаса боху: «جمع القرآن على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم أربعة كلهم من الأنصار». Элчан замангахь Къуръан дагахь Ӏамийнарш виъ вара, уьш ша верг ансаршах вара. Иза МуӀаз ибн Джабал ву, Убай ибн КаӀб ву, тӀаккха Ибн МасӀуд ву, радияллаху Ӏанху, иштта Зайд ибн Сабит ву. Кхинаш бац бохург дац иза, хӀара виъ именно Хазрадж тайпанах, хӀара виъ хилла и Къуръан дагахь Ӏамийнарг. Элча, Ӏалайхиссалам, дийна а волуш, уже дӀакхалхачул тӀаьхьа уже дагахь уже Къуръан хууш хилла-кх уьш полный. ТӀаккха иштта Ӏумарс олуш хилла, Ӏумаре олуш хилла Убайо: «إني تلقيت القرآن ممن تلقاه منه جبريل». من جبريل عليه السلام وهو رطب». Ша Къуръан Ӏамор хьаэцна, Жабраил шена тӀе а доьссина, Жабраилца Къуръан дӀадешначуьнгара, то есть пайхамарера, Ӏалайхиссалату вассалам. Цуьнгара хьаэцна ша Къуръан олуш хилла цо. Цундела Ӏумара хӀун олуш хилла? «أقضانا علي وأقرؤنا أبي», олуш хилла. Уггар кхел чӀогӀа еш верг тхуна юкъахь Ӏела ву, уггар чӀогӀа Къуръан дагахь хууш, и дика доьшуш, цунна тӀаьхьакхуьуш верг иза Убай ибн КаӀб ву олуш хилла. ТӀаккха Ӏумар бин Хаттаб олуш хилча, мел лакхара меттиг ю цунна, Убай ибн КаӀбе. ТӀаккха иштта хьадисехь а деана: «أرحم أمتي بأمتي أبو بكر», аьлла. Уггара сан умматах къинхетаме верг иза Абу Бакр ву аьлла. «وأشدهم في أمر الله عمر». ТӀаккха Делан балхана тӀехь уггар чӀогӀа верг иза Ӏумар ву. То есть нахе забарш ца еш ду, оцу хӀуманна тӀехь чӀогӀа верг ву иза. Ва хӀетте вайна ма-хаъара, доза хадош ца хилла Ӏумар. «كان وقافا عند حدود الله», олуш хилла, АллахӀ Делан дозанашкахь сеццахьара иза тӀех ца волуш аьлла. «وأصدقهم حياء عثمان». Уггар чӀогӀа эхь хеташ верг Ӏусман вара. Эхь хетарехь маликашна цунах эхь хеташ хилла. «وأقرأهم لكتاب الله أبي بن كعب». Уггар чӀогӀа Къуръан дагахь хууш верг иза Убай ибн КаӀб ву аьлла. «وأفرضهم زيد بن ثابت». Уггар чӀогӀа наследие екъар хууш иза Зайд ву, Зайд бин Сабит. «وأعلمهم بالحلال والحرام معاذ بن جبل». ТӀаккха хьарам дерг, хьанал дерг тӀех чӀогӀа девзаш верг иза МуӀаз ву. «ألا وإن لكل أمة أمينا وإن أمين هذه الأمة أبو عبيدة بن الجراح». ХӀора уммата шен тешалла долуш стаг ву. Амин ву иза, массо а хӀуманна тӀехь тешаш волуш, тоьшалле волуш, доверенный волуш. Вай умматехь иза Абу Ӏубайда ву, элира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха и бохург ду, хӀара сифаташ сахьабашкахь уггар чӀогӀа хьакъаьстина долу сифаташ ду уьш. Масалан, Абу Бакр тӀех чӀогӀа къинхетаме ваьлча, кхиниг вац бохург дац иза. Но Абу Бакр именно оцу хӀуманца хьакъаьстина хилла-кх иза, къинхетаме волуш. Цунах, масалан, Убай ибн КаӀба хьакъаьстина хилла, дика чӀогӀа Къуръан девзаш, цу Къуръан долчу хӀуманца, цуьнца доьзна мел дерг дукха хууш. Цундела Убай ибн КаӀбера дукха тафсирехь цуьнан дешнаш даладо, аятийн тафсир деш, маьӀна деш цо. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ламазехь волуш, ламазехь дицделла цунна аят. Ламаз дина ваьлча Убайе аьлла цо: «Ахьа шена дага хӀунда ца даьккхира?» аьлла. «Хьо варий тхо ламазехь вара аьлча, суна дага хӀунда ца даийтира?» аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, именно Убайе баха иза. Оцо билгалдоккху цунна Къуръанца йолуш йолу зӀе, связь мел чӀогӀа хилла Убай ибн КаӀбе. Цундела пайхамар олучу хенахь Къуръан дагахь Ӏамаделаш волчу виъ стаг хьахийна. Ӏабдуллах бин МасӀуди, тӀаккха Салим, Абу Хьузайфи, цо хьалхавитина волу, и ву иза, лай хилла цо хьалхавитина. Салими, Убай ибн КаӀби, МуӀаз ибн Джабали. ХӀара виъ ву пайхамар, Ӏалайхи, сахьаби ву, оцу хӀуманна тӀехь, Къуръан дагахь хаарна тӀехь, цӀена дешарна тӀехь гӀараваьлларг ду уггар. Кхинаш бу, но хӀорш уггар чӀогӀа хьалхара тӀегӀан тӀехь берш бу. Цаьргара хьаэцалаш и боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цу юккъехь хьахийна пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Убай ибн КаӀбин. Вай цуьнан дахар хӀунда дуьйцуш ду? Вай АллахӀ Дала цунна цӀе яьккхина, Убайе дӀадешалахь хӀара Къуръан аьлла. ТӀаккха Бадр гӀазотехь дакъа лаьцначарах ву иза. Иза уггар лекхара меттигашах меттиг ю сахьабашна юккъехь. Иштта Абу Бакарс аьлла Ӏумаре, пайхамар дӀакхелхинчул тӀаьхьа, Умму Айман йолчу доьлху вай зерат деш аьлла, йолчу хьажа хӀотта доьлху вай аьлла. И шиъ вахара хьажа хӀотта, пайхамар воьдуш ма-хиллара. Цаьршимма элира цуьнга, и йоьлхуш гича, хӀунда йоьлху хьо аьлла. Хьуна ца хаьа АллахӀан гергахь дерг элчан гӀолехь дуй аьлча. Цунна йоьлхуш яц ша, элира цо. Делахь вахьа душ долу аяташ, вахьа душ долу вахью иза дӀахаьдда аьлла. Кхин дуссуш дац иза. ТӀаккха и вахью дуссуш шена га а гуш, аяташ дуссуш, пайхамарера, Ӏалайхиссалату вассалам, и хьахезаш, и шадерг дан а долуша, и дӀахаьдчи, эцу хенан ваьхна, эцу Къуръан дозалла, цу марзо хиъчий ме дуй, оцу хӀуманна тӀаьхьакхуьур волчу оццул доккха хӀума ду иза. И дӀахадан йоьлху ша, элира цо. И аьлчи цунах, эцу хӀумано дог кӀаддина вилхира Абу Бакар а, Ӏумар а цуьнца цхьаьна. ХӀара хьадис вай дийцира. Ибн Ӏумарс баха: «لما اشتد برسول الله صلى الله عليه وسلم وجعه قيل له في الصلاة». Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀакхалха герга воцучу хенахь цунна лазар чӀагӀделчи, цуьнга элира: «Ламазе цхьаъ хӀун дийр дара вай, хьалха ваккха», аьлла. Пайхамар элира: «مروا أبا بكر فليصل بالناس», аьлла. Абу Бакре хьалха вала ала ламазан аьлла. ХӀара а довод ю, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀавалале хьалха цо Абу Бакр ламазан хӀоттаварна, и халифа хила везаш хилар тӀе нисвеш. Цундела аьлла сахьабаша, элча вайна динехь реза хир волчу стагана дуьненна муха реза хир дацара вай аьлла. Дуьненан тӀехь муха реза хир дац вай. Цунна реза, элча, Ӏалайхиссалам, и реза а хилла цо хьалхаваьккхина хилча вайна массарна аьлла. ТӀаккха и аьлча Ӏайшата элира: «إن أبا بكر رجل رقيق». ТӀаккха Ӏайшатан шен да дика ма ву иза. Баккъалла Абу Бакр иза чӀогӀа кӀеда стаг ву иза, къинхетаме стаг ву иза. «إذا قرأ القرآن غلبه البكاء». Къуръан деша волавелча, велхар совдолу цунна. Велхар тола а толий, велха волало иза олуш. Иштта хилла Абу Бакр. Иза велхар чӀогӀа хилла цунна. ХӀунда Къуръан боху, Къуръан и аяташ девзаш, и АллахӀ Ӏазза ва Джалла бохуш дерг девзаш. ТӀаккха эцу аяташа, тӀаккха Дала бохучо велхош вацахь, дог дакъадалар ду иза. ИбрахӀим ибн Ӏабдуррахьман ибн Ӏавфс баха. Ӏабдуррахьман бин Ӏавф цхьана дийнахь яа хӀума, хьалха вахьийлира цунна, марха дара цунна, шен марха даста. Цо элира: «قتل مصعب بن عمير وهو خير مني», аьлла. МусӀаб вийра баха, иза соьлла а дуккха а гӀолехь ма вара иза. «فلم يوجد له ما يكفن فيه إلا بردة». ТӀаккха и дӀаволла карайна хӀума а ма яцара, дӀаволла марчо ца карайнера цунна. ДӀаволла карайна марчо дацара, цхьа бехчалг йоцург, цхьа жима кӀаде доцург. «إن غطي بها رأسه بدت رجلاه». Корта дӀахьулбича ши ког гучуболура цунна. «وإن غطي بها رجلاه بدا رأسه». ТӀаккха ши ког дӀахьулбича корта гучуболура цунна. «ثم بسط لنا من الدنيا ما بسط». ТӀаккха АллахӀ Дала уже дуьне хьаделла тхуна баха, дуккха дуьне хьадаьстина тхуна. Ӏабдуррахьман бин Ӏавфа. Уже бусулбанаш дуккха толамаш даьхна, дукха латтанаш хьадаьхна, ткъа Ӏабдуррахьман бин Ӏавфа дуккха даьхни карадеана. ТӀаккха сол гӀолехь волуш волу МусӀаб, иза дӀавоьллича, кара дӀахьарчо хӀума а йоцуш дӀакхелхира иза боху дуй, марчо доцуш. И дага а деана, вилхира Убай. Цо элира аьлча Ӏабдуррахьман бин Ӏавф. Цо баха: «قد خشينا أن تكون حسناتنا عجلت لنا», аьлла. Тхо кхоьрург хӀун ду боху Ӏабдуррахьман бин Ӏавфа? Тхо кхоьрург ду-кх Дала тхуна диканна дуьхьал луш болу бекхамаш хӀокху дуьнен чохь хьабелла хиларна кхоьру ша аьлла. И долу диканаш, ниӀматаш шена хьаделла хиларна. «ثم جعل يبكي حتى ترك الطعام». Цул тӀаьхьа велха волавелира иза, яа хӀума кхин а ца юуш Ӏаддайра иза. Ибн Баттала боху: «وفيه أنه ينبغي ذكر سير الصالحين وتقللهم في الدنيا لتقل رغبته فيها، لتقل رغبته فيها». Стагга, иза Ӏабдуррахьман бин Ӏавф сахьаби ву иза. МусӀаб бин Ӏумайр хьахийна-кх цо и сахьаби. И дӀакхалхар. И дӀакхелхичи, дӀахьарчо хӀума а ца карийна-кх цунна. Иштта и дика нах хьехабар, иза дика ду боху цо, дика нах хьехабар. Уьш царо дуьне цара дӀатесна хилар уьш хьехадар. ХӀунда аьлча эцу хӀумано хьо дуьненах хьокхунна мах кӀезиг хуьлийта хоуьйту хьуна. Цара муха дӀатеснера хӀара дуьне? Кхунна Ӏабдуррахьман бин Ӏавф шен ша дерриг карадеанчу хенахь дуьненах Ӏехавелла вац иза. Има дӀалуш Ӏаш ма вай, сагӀанаш жуьггара гӀараваьлла хилла иза, комаьршаллинца. ТӀаккха хӀетте а шена и дуьне карадарна, шен ваша МусӀаб дагавеана цунна. И дӀавоьллинчу хенахь дӀахьарчо марчо дацара баха цо. Шел гӀоле волушехь аьлла. Цундела и дика нах хьахабар, цу диканехь хьо дуьненан йолуш йолу кӀезиг внимание, и хӀума хьахадар дика ду баха, хӀокху хьадисах пайда эцна. Цундела Ӏабдуррахьман бин Ӏавф вилхира, ша царах тӀе ца кхиарна кхоьруш, хьалха дӀабаханарш бара, и царна тӀе ца кхиарна кхоьруш вилхира иза. ТӀаккха иштта Абу Умамас баха, Пайхамар элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «ليس شيء أحب إلى الله تعالى من قطرتين وأثرين». АллахӀ Далла дезаш шин тӀадамал а, шин ларал а, то есть асар ю, вон йитина след. Шин следал, шин тӀадамал дукха дезаш хӀума дац. «قطرة دموع من خشية الله». АллахӀ Делах билхина болу бӀаьрг, даьлла долуш долу хи. АллахӀна уггар дукха дезаш хӀума ма ду и. «وقطرة دم تهراق في سبيل الله». АллахӀна некъахь Ӏанош долу цӀий, то есть джихӀад деш Ӏанош долу цӀий, и тӀадам АллахӀна уггар дукха безаш берг ма бу. «وأما الأثران», амма ши лар бухийтина йолуш, ши след стагана тӀаьхьа гучуйолуш йолу. «فأثر في سبيل الله», Делан некъахь цо бина болчу некъах йисина йолу лар ю иза. Масалан, куьйгахь, когахь хьуна цхьа хилла рана, чов, мо, масалан. «وأثر في فريضة من فرائض الله تعالى», я Делан фарзашах цхьа фарз деш хьуна йисина йолу лар, хьаьж юкъахь, масалан, дукха сужудаш дина хуьлийла иза. голаш тӀехь хуьлийла иза, муьлхха а цхьа бух йиссина йолу цунах асар. АллахӀна уггар дукха дезаш хӀума ма ду иза. ТӀаккха оцу хьокъехь деана хьадисаш дуккха а ду, АллахӀах кхерар, цунах кхоьруш бӀаьрг белхар, цуьнан дозалла дуьйцуш, цунах дара вай дӀадахана масийттаза хьахийна долу хьадис, Пайхамар, Ӏалайхиссалам, хьехам бира тхайна, цо хьехамах тхан дегнаш кхера а луш, тхан бӀаьргах хи а долуш аьлла. Вай сахьабашийн хьал ду иза билгалдоккхуш. Мухьаммад ибн ВасиӀа боху: «لقد أدركت رجالا كان الرجل يكون رأسه مع رأس امرأته على وسادة واحدة». Со тӀекхиъна хьуна иштта нахана боху. То есть я застал таких людей боху ду-кх иза. Ша иштта нахана тӀекхиъна хьуна, цхьа стаг, цхьаболу нах хуьлура хьуна царах, шен хӀусамненца цхьаьна дӀа а вуьжий, цхьаьна гӀайбе тӀе корта а буьллий шиммо. И воьлхара хьуна бохуш, цуьнан хӀусамнанна хаа а ца хууш, и дукха воьлхуш, АллахӀах кхоьруш, тӀаккха и гӀайба тӀадабора боху, и гӀайбан бухахь йолу хьал тӀада а деш. Оццул боьлхара хьуна уьш боху. Цуьнан хӀусамнанна хаа а ца хаар, и воьлхий ца воьлхий, хьулдеш. «ولقد أدركت رجالا يقوم أحدهم في الصف فتسيل دموعه على خده ولا يشعر به الذي إلى جانبه». Со тӀекхиъна хьуна иштта нахана, ламазехь, магӀарехь лаьтташ, бӀаьргехь ваха уьхуш хиш хуьлура церан, церан беснеш тӀехула, уллехь волчунна хаа а ца хууш, воьлхуш вуй. Иштта КаӀбул Ахьбарас боху: «لأن أبكي من خشية الله، لأن أبكي من خشية الله، فتسيل دموعي على وجنتي، أحب إلي من أن أتصدق بوزني ذهبا». АллахӀ Делах кхоьруш, бӀаьргах хи далар тӀех чӀогӀа ма деза шена, шен йолуш йолу вес, масалан, и оццул шен весехь деши дӀадаларал а дукха дезаш хӀума ду шена уьш хилар. АллахӀах кхоьруш, бӀаьргах хи далар. Цундела бусулба стаг велхар иза даггара хуьлуш ду. Даггах. Мунепакъ белхар иза бӀаьрга тӀера хуьлуш ду. Иза моттаргӀана велло, велха, гондахь берш боьлхучу хенахь воьлху. Цхьа шен, масалан, цхьа ца хилла долу дуьне, цхьа хӀума дага а доуьйтий, нах боьлхуш, дӀавоьлху, масалан. Цундела Хьасанул Басрис боху: «إن أقواما بكت أعينهم ولم تبك قلوبهم». Нах цхьаберш бӀаьргаш доьлху, церан дегнаш ца доьлху цхьаболчеран. «فمن بكت عيناه فليبك قلبه». Шен ши бӀаьрг боьлхучунна дог доьлхийла боху. Боху, даггах хуьлийла цунна иза. И хьан велхар хӀо меттачуьра хьан хуьлийла боху, то есть АллахӀах кхерар, АллахӀ везар, АллахӀе шовкъ йолуш хуьлийла боху. Ибн Къаййимас боху: «ومتى أقحطت العين من البكاء من خشية الله تعالى». Нагахь санна бӀаьрг бакъалохь Делах кхоьруш велхарах, فاعلم, хьуна хаалахь, أن قحطها من قسوة القلب. И цунна и бӀаьрг бакъбалар цунна дег шогаллах ду хьуна иза. «وأبعد القلوب من الله القلب القاسي». АллахӀана уггар гена долуш долу дог, иза шога дог ду хьуна. «وقد كان كثير من السلف يحب أن يكون من البكائين». Дукха вай салафаш, уьш сатуьйсуш хуьлура хьуна, дезара хьуна царна, АллахӀах кхоьруш боьлхучарах шаьш хила. «ويفضلونه على بعض من الطاعات». Цхьадолу Ӏибадаташал а иза предпочитать дора цара, иза хьалхадоккхура цара, АллахӀах кхоьруш велхар. «وكان النبي صلى الله عليه وسلم يستعيذ من القلب الذي لا يخشع». Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, доӀа дечу хенахь муха дора: «Я АллахӀ, кхоьруш ву, хьоьх кхоьруш доцуш долу дагах ларвелахь со», олура. Иштта дог ма лолахь шена, олура. Цо олура: «اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع». Я АллахӀ, ларве ахь со, со ларла хьоьца пайда бахьар доцуш долу Ӏилмах. Ӏилма пайдехь дерг ду, зене Ӏилма ду. Цундела и пайда бахьар доцуш долу Ӏилмах ларве ахь со. «ومن قلب لا يخشع». Кхоьруш доцуш долу дагах ларве ахь со. «ومن نفس لا تشبع». Ца дузуш долчу синах ларве ахь со. «ومن دعوة لا يستجاب لها». Жоп хир доцуш долу доӀанах ларве ахь со, олий. Ӏумар бин Хаттаб, АллахӀ реза хуьлийла иза, и ду аят хезча вахьа вужура иза цхьацца хенахь, Къуръан аят хезча, церан Делах кхерар. И вахьа вужий, масийтта де а долура и метта ца вогӀуш. Нах и волчу зерате йогӀуш хьажа хӀотта, и цомгуш хилла цунна хилларг хӀун ду хьожуш. Иза аят хаза а хезий, вахьа вужура иза. Цомгуш хуьлура иза цунах. Иштта боху Ибн Ӏумара: «صليت خلف عمر فسمعت خنينه من وراء ثلاثة صفوف». Ӏумаран тӀаьхьахӀоьттина ламаз дина ша боху. цуьнан кӀант Ибн Ӏумар, Ӏабдуллах. Цуьнан велхар кхаа магӀар тӀехьа хьакхочура шега боху, цуьнан велхар ламазехь долуш долу аз. Иштта Ӏусман бин Ӏаффан кешнашка улле дӀахӀоьттича, велхара иза шен маж тӀада яллалц. Цхьа аз бӀаьргах хи даьлла ца Ӏаш, иштта дукха воьлхуш маж тӀеда хуьлура цуьнан. Хи тӀе доьттича муха хуьлу, масалан, и тайпа. То есть меллаша чӀогӀа уьш АллахӀах кхоьруш хилла, АллахӀа шайна ялсаманица кхаъ баьккхина боллушехь. Цо олура: «لو أنني بين الجنة والنار لا أدري إلى أيتهما يؤمر بي». Со ялсамане, жоьжахате юкъа дӀахӀоттийча, со мича гӀур ву ца хиъча, ас хоржур ма дарра, со чим хилла дӀавала, со мича гӀур ву хаале хьалха. И хаа ца лаьара шена, чим хилла дӀавала лаьара шена олий. Оццул чӀогӀа воьлхура иза. Ӏурват ибн Зубайр боху, ша Асма йолчу чувелира ша, и ламаз деш Ӏаш яра иза. Ламаз деш яра иза, цо хӀара аят доьшуш хезира шена: «فمن الله علينا ووقانا عذاب السموم», аьлла. АллахӀ Дала дика дина тхойна, АллахӀ Дала Ӏазапах лардина тхо бохуш. И, масалан, ялсамане чубаханчу наха дуьйцур дерг, и аят доьшура Асма ву дӀа а хӀоьттина. АллахӀ Дала дика дина тхойна, АллахӀ Дала Ӏазапах хьалхадаьхна тхо бохуш. فاستعاذت, цул тӀаьхьа Деле ша ларъяр доьхура цо. فقمت وهي تستعيذ. Ша хьалагӀеттина дӀавахара иза, ша АллахӀ Деле ларъе бохуш, и доӀа деш Ӏаш яра иза. Ша хьалагӀеттина дӀавахара цо, и дукха дахдина дӀа а вахана, ша базар хьийза а хьийзина, юххьа чу веача, иштта ша ма-ярра елха а йоьлхуш, АллахӀ Деле ша Ӏазапах ларъе бохуш лаьтташ яра Асма, АллахӀ реза хуьлийла цунна. ТӀаккха иштта Мукъатил ибн Хьайянас боху: «صليت وراء عمر بن عبد العزيز». ТӀаккха Ӏумар, Ӏабдул-Ӏазиз, Ӏумар бин Ӏабдул-Ӏазиз, цунна тӀаьхьахӀоьттина ламаз дира ша. ХӀара аят дара цо доьшуш: «وقفوهم إنهم مسؤولون», аьлла. Совцабе уьш, цаьрга баккъал барт-хаттам хир болуш ма бу аьлла. И аят юх-юха доьшуш, юх-юха доьшуш, воьлхура иза, эцу аятах тӀех ца валалора иза. Важа тӀаьхьа догӀуш долу аят дӀа ца дешалуш. Цуьнан зудчо элира: «ما رأيت أحدا أكثر صلاة وصياما منه». То есть и Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиз санна, и санна дукха ламазаш, я и санна дукха марханаш кхобуш стаг гина ма вац шена. «ولا أحدا أشد فرقا من ربه منه». Я и санна АллахӀах кхоьруш стаг гина ма вац шена. «كان يصلي العشاء ثم يجلس يبكي حتى تغلبه عيناه». Пхьуьйра ламаз дой, цул тӀаьхьа охьахуура иза воьлхуш. Воьлхура иза, уже и дукха воьлхучуьра са соцуш, ши бӀаьрг дӀакъовлора цуьнан, наб озайора цуьнан. «ثم ينتبه فلا يزال يبكي حتى تغلبه عيناه». Цул тӀаьхьа самаволий, юха воьлхура иза, юха ши бӀаьрг кӀадлой, юха дӀавижара иза. Цуьнан тӀаккха кхидӀа боху цуьнан хӀусамнана ФатӀимас: «ولقد كان يكون معي في الفراش فيذكر شيئا من أمر الآخرة». Шеца цхьаьна вижина хуьлура иза меттехь. Юха хи чу кхетталуш долу олхазар санна ветталуш хьалаэккхе, эхартах долу цхьа хӀума дагадогӀура цунна. Кешан Ӏазап далахь, жоьжахати Ӏазап далахь, цхьа хӀума дагадогӀий хьалаоьккхура иза, «ويجلس يبكي», юха охьахууй воьлха волалора иза. И дукха воьлхарна цунах къахеташ ша, тӀе хӀума шаршо тесий, цунна хӀума тосура ша боху. Ша олура боху ФатӀимас: «يا ليت كان بيننا وبين الخلافة بعد المشرقين». Да висакх, и хилафат тхойга кхаьчча ма ялара иза, то есть и Ӏумар Ӏабдул-Ӏазиза хилла ма валара и халифа аьлла. Малхбалий, малхбузий юккъехь йолчу меттиг санна гена яьлла ялара и тхойна, и ца йогӀуш аьлла, хӀой дукха цунах къахеташ, дукха и воьлхуш. «فوالله ما رأينا سرورا منذ دخلنا فيها». Валлахи, и хилафат тхойга кхаьчча дуьйна дӀа, боху Ӏумар бин Ӏабдул-Ӏазиз, тхой и халифа хилча дуьйна самукъадалар гина ма дац шена. Тахана санна, цига хӀотта а луш, хӀоьттича самукъа а долуш, цхьа хӀума карадечу иштта ца хилла. Цуьнан зудчо боху. И халифа хӀоьттинчу дуьйна дӀа самукъадалар гина ма дац шайна боху. Оццул шена тӀедоьжна долу хӀума иза дукха доккха хеташ. Иштта хилла церан АллахӀах Ӏазза ва Джалла кхерар, цунах кхоьруш белхар. Иштта ду АллахӀах Ӏазза ва Джалла кхоьруш велхаран дозалла. Иза стаге АллахӀах кхоьруш воьлхуш верг, иза жоьжахати гӀурташ ца хилар. АллахӀ шен Ӏарш ӀиндагӀ кӀел хӀоттор хилар. ТӀаккха АллахӀан уггар дукха дезаш долчу хӀуманах шина тӀадамах тӀадам и хилар. ТӀаккха АллахӀах кхоьруш велхар. И ду цу тӀехь кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.